O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslaganan mu ke sana king lupa mung malam. Ban ing meto sikluban, abalu na ing kekang kaburian at ing pagkalub mung kaligtasan. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, king aldong iti ing mabilug a Santa Iglesia, pagmasusyan ne ing kafiesta nang San Leon Magno, metung a Santo Papa at doktor ning Santa Iglesia. King mitmung kapakumbaban, sisian tala ngeni ring kekatamung kasalanan, at aduan tamu king Ginu ing kayang kapatawaran. Ginu, ikang akit daretang lubus manalig at alang kapikakunuan keka. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang mituturu king pamamatawad a alang bilang at upaya ning kasalpantayanan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang atyu king mabilug a yatu, at king gamat mu atyu king sablang bage. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapilan man e mu sana paintulut king ing upaya ning impyernu magwagi yang laban king kekang Santa Iglesia, a mitalakad babo ning batu ning apostol mung i San Pedro, bustan mung ding panalangin nang Santo Papa Leon Magno, papanatilian da keng tapat king kekang katutuan at matatag king kekang kapayapan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kang Tito. Sukat mung ituru ing panugaling aduan ning mayap a doktrina. Panabilinan mu la ring makatuang lalaki king e la maglasing, maging marangal la at biasang managwanta king sarili. Matatag king karelang pamanyalpantaya, malugud at mapibabata. Antimurin, panabilinan mu la ring makatuang babai, ing manugali la anting babaing mabibie king kabanalan, antimo ing sukat karela. E la mapanirang puri at e la magbisyu king alak. Ituru ra ing mayap bang ayaralan da la ring kayanakan a babai, king luguran da la ring karelang sari-sariling asawa at anak. Biasang mamigil king sarili ra at malinis a pamibiebie, at maging mayap a mibale-bale ampong biasang manusig karing karelang asawa. Ninuman kanita alang makapagsalita laban king amanung manibatan king Dios. Makanyan mu la namang aralan ding kayanakan a lalaki, king pamakawat king karelang sarili. Ika mismu king sablang bage, sukat kang munye alimbawa king pamanyapat mayap. Maging tapat ka sa at laus a lub king kekang tuturu. Mamili kang amanu king kekang pamagsalita, bang e na ka apintas ning ninu pa man. Kanita ring kekang kasalang mangapakarine la, uling ala lang asabing marok tungkul kekatamu. Ing Dios pepakilala na ing keyang grasya para king ikaligtas da ring sablang tau. Ing grasya na yang inturu kekatamu, bang painggulutan tamu ing marok a pamibiebie at ing agyag ning yatu. Uli na niti, mabibie tamung biasang mamigil king sarili, mitmung dangalan at kabanalan, busal ning yatu, kabang panenayan taya itang nuan a aldo. Ita ing aldo a pakit yang mitmung kaligayan ing Dios at Talapagligtas tamung i Jesucristo. Dinau na ing sarili na para kekatamu, ba na katamung sagipan king sablang karokan, at gawa na katang bansang bandi nang sarili, malinis at makatalaga king pamanyapat mayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing dalit, ing pakibat king dalit, ing kaligtasan ding taung matulid, king Ginu manibatan. Ulitan taya pu. Ing kaligtasan ding taung matulid, king Ginu manibatan. Magtiwala ka king Ginu at dapat kang mayap, bang payapa kang manuknangan king labuad. King Ginu panintunan ing tula a buri mu, at keyang pagkalub kapagnasan ing kekang pusu. Ing kaligtasan ding taung matulid, king Ginu manibatan. Ingatan no ning Ginu retang keyang mamintu, ing mana ra kapilan man e milako. Ing Ginu yang mimingat king paglakad ning tau, at king keyang gagawan tutula ya ing Ginu. Ing kaligtasan ding taung matulid, king Ginu manibatan. Marawak kekang painggulutan, at ing mayap kekang daptan, bang manatili kang atin tuknangan. Ding makatuliran ilang magkamit king mipangakung labuad, karin la manuknangan king kapilan pa man. Ing kaligtasan ding taung matulid, king Ginu manibatan. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Itangan pu. Katutuan ing amanu mu, O Ginu, papagbanalan mu ke king kekang katutuan. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ing Ginu ngana, "Ono mong ing metung kekayu atin yang metung a ipus a sasarul o magpastul tupa? Nung muli neng ibat king marangle, sabian yu wari kaya, 'Mekeni at mangan na ka'? Agyang makananu, e yu naman sabian ita. Ing sabian yu, 'Isadya mu kung ayapunan kaybat miblas ka, at silbian mu ku kabang mamangan ku. Kaybat na nita, saka na ka mangan.' Pasalamatan ya wari ing ipus, uling tiparan na ing inutus mu keya? Makanyan mu naman kekayu, nung arapat yu na ing sablang inutus da kekayu, sabian yu, 'Mistula kami mung ipus, tinupad kami mu king kekaming katungkulan.'" Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngang sabla. Mayap a bengi pu, Among. Atin pung taung mahilig pautang a lub. Ne pu? Ating taung mahilig pautang a lub. Potang alimbawang memye la, migkalub la, o sinaup la, kailangan ning i-acknowledge mu la. Anting pasalamat karela. Ating makanyan a tau. Nung ating taung mahilig pautang a lub, atin naman pung taung potang sinaup la, O kaya naman potang memie la, migkalub la, atahimik la mu. E la bisang pabanggit a lagyu. Kumbaga sasaup la uling buri da. Kumbaga sasaup la uling agyu rang makasaup la. Kumbaga sasaup la, bakit? Uling kusa karela ing pamanyaup da. Kumbaga iti karela e man a obligasyun ing sumaup la. Iti karela e metung a obligasyun, nune iti metung yang bendisyun. E ya obligasyun, nune metung yang bendisyun. Dimdam taya pu ing mipasiag a ebanghelyu, ngana, ing alipan kanu e na pangaintuliran pa ing pasalamatan ne ning kayang panginuan kaybat na kanung memintu king yuyutus na kaya. Wa pin naman, ipus ya, alipan ya, kaybat memintu ya mu king yuyutus na kaya ning amu na, pasalamat ya pa wari ing amu na kaya? Siyempre, ali ne, ngana ning pamamasa tamu. Nanu pu ing pawaga na niti, nanu ing mensahe na? The gospel today reminds all of us that we have no right to claim merit or merits for the works that we do. Ala ta pung upaya, ne pu, na sabianan taya kanu ing Apung Ginu. Ala ta pung upaya na pilitan taya ing Apung Ginu na agad-agad dapat, Ginu, itugtug mu ing kalam kanaku uling e ku mikasala, uling ginawa kung mayap, uling mamintu ku karing utus mu. Dapat pasalamat ka kanaku, Ginu, nga tamu, ali pu. Pansinan yu pu. E wari ing Apung Ginu, e na naman pautang a lub kekatamu, ing pagkalub nang grasya kekatamu. Potang binye ne ning Apung Ginu ing kalam keka, manaya yang ablas keka? Ali. Pautang a lub na? Ali. Makanyan tamu mu naman pu sana. E tamu mu naman sana pu pautang a lub. Kaya, ing nanumang agagawa tamung mayap, lalung-lalu na potang mamintu tamu king kaburian na at e tana mikakasala pa. Kung ginagawa mo ang katungkulan mo o ang tungkulin mo bilang isang Katoliko o bilang isang Kristiyano, hindi ka nagkakasala, palagi mong ginagawa yung tama, mapangadi ka, mapanyimba ka, huwag mo sanang hintayin pang magpasalamat sa'yo ang Diyos. Nanu pu ing mensahe na niti? Daptan mu sana ing kekang katungkulan, e mu na sana panayan pa ing miyablasanan. Daptan tamu itang kekatamung kasuyuan, katungkulan, e tana pu sana paninayan pa ing mipasalamatan. O tayu pu pansinan, potang menutang ka, dapat bayaran ya. Ale, ing utang, babayaran. Inutang me, bayaran me. Nung makanyan, ing pautang a lub pala, ing taung pautang ya lub, manaya yang ablas, manaya yang ganti. Halimbawa pu, kaniting kasagsagan na pu ning pandemya ning COVID-19, nung mamintu tamu king nanumang panabilin o yuyutus na kekatamu ning gobyernu, memintu tamu mu, panayan ta pa waring pasalamatan na katamu ning gobyernu? Ali na. Balamu ikami mu namang pari. Halimbawang atin yang pawaga, paganaka, yuyutus, panabilin ing arsobispu o ing obispu kekami, karing destinu ming parokya, nung nu kami makadestinu, gewa mi iti, sabian mi wari king obispu na, pasalamatan yu na ke, pasalamat na ka man kekami, pasalamatan yu na ka man, pasalamat na ka man kekami, o bishop, o bishop, o balamu yata, e mu lalawan ing mayap a gagawa ku king parokya ku, king destinu ku. Ali, ali. Nanu man ing gewa mu, nanu man ing gagawan mu, e tana sana panayan pa ing pasalamatan da katamu. Ablas wari ing paninayan tamu king pamangawang mayap? Sana pu ali. Paganaka, e tamu patugut darapat kayapan, e uli ning manaya tamung kayablasan, nune uling iti kekatamu metung yang kasuyuan. Ngana pin pu nitang kasebian king Ingles, "Everything is a blessing from God, and all are gifts from above." Talakad ka ngan, Ba. Kekatamu pu ngening gampanan ing pamanalangin karing meyangu bie. Ginu, karing kekeng meyangu bie, kapayapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. A kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing lugud mu miraras karing mabie at karing mete. Pasalamatan da ka king maragul mung pakalulu at lugud. Sinese me ing familia mi kaniting lugud mu. At iting lugud mung alang kamatayan, ing taid mi karing pakamalan ming meyangu na bie. Pasalamatan da ka king aldong iti para karing sablang mengayangu bie ming pengari, kamag-anak, at sablang dinapat mayap kekami. Tanggapan mu sana iting panalangin mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamintuan na king kekang kaburian, ing Ginu ming Jesucristo linupig ne ing kamatayan at sinubli yang mebie. At king pangakutkut na king metung a pantiun, pepabanalan na la ring pantiun da ring sablang sasalpantaya kaya. Agyang ding katawan da atyu la ngeni painawa king gabun. Panaligan da king ila man kalupa nang Kristo, subli lang bie pasibayu. Bendisyunan mu la, O Ginu, at ipagkalub mu sana karing pakamalan ming meyangu bie ing kapainawan at kapayapan karela ngan, angga king aldo a ika patalakaran mung maligaya, at iwangis mu la tiyabe keka kapilan man. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta ngan pu. Ngeni pu, kekatamu lang ganakan at panalangin deng pakamalan tamung meyangu na bie. Ing litanya para karing meyangu bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios, Ibpang atsu banua, ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua. Dios, Anak a mengabus king yatu, ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua. Dios Espiritu Santo, ibie mu ing pakalulu mu karing kekeng meyangu bie. Santa Trinidad, metung a Dios, ibie mu ing pakalulu mu karing kekeng meyangu bie. Santa Maria, ipanalangin mu la. Santang Indu ning Dios, ipanalangin mu la. Santang Birhen ding sablang birhen, ipanalangin mu la. San Miguel, ipanalangin mu la. San Gabriel, ipanalangin mu la. San Rafael, ipanalangin mu la. Ikong sablang anghel at arkanghel, ipanalangin yu la. San Juan Bautista, ipanalangin mu la. San Jose, ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a patriarka at propeta, ipanalangin yu la. San Pedro, ipanalangin mu la. San Pablo, ipanalangin mu la. San Juan, ipanalangin mu la. San Judas Tadeo, ipanalangin mu la. San Simon, ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a apostol, ipanalangin yu la. San Esteban, ipanalangin mu la. San Ignacio, ipanalangin mu la. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu la. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a martir, ipanalangin yu la. San Fernando, ipanalangin mu la. Santa Lucia, ipanalangin mu la. Santa Monica, ipanalangin mu la. Santa Teresita, ipanalangin mu la. Ikong sablang santo at santa ning Dios, ipanalangin yu la. King sablang marok, ikabus mu la, O Ginu. King bayat ning kekang hustisya, ikabus mu la, O Ginu. King upaya ning diablo, ikabus mu la, O Ginu. King gutkut a konsyensya, ikabus mu la, O Ginu. King lungkut a alang kasimpara, ikabus mu la, O Ginu. King aping alang kapupusan, ikabus mu la, O Ginu. King dimlang e mayampat, ikabus mu la, O Ginu. King dulum a makapangilabut, ikabus mu la, O Ginu. King makapangablad a tangis at ngulangul, ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king kayumu-yumuan mung lagyu, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king banal a pangabait mu, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kekang pangabinyag at pamagayunu, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamailasa mu't pangapaku king krus, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kamatayan mu't pangakutkut, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king maligaya mung pangasubling mebie, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamaitas mu't pamagbalik king Ibpa, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king Espiritu Santong pigkalub mu kekami, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamagbalik mung mitmung kaligayan king kawakasan ning panaun, pakaluluan mu la, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, dinan mung kapaynawan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, dinan mung kapaynawan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, dinan mung kapaynawan. Dinan mung alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan mu sana king sulu mung alang angga. Mipaynawa no ngan sana king kapayapan. Amen. Idala da ka sana king paraiso ring sablang angeles, lualasang salubung keka ding martires, at idala ra ka king banal nang siudad ning bayu a tala nang anggang Jerusalem. Idala ra ka sana king paraiso ring sablang angeles, lualasang salubung keka ding martires, at idala ra ka king banal nang siudad ning bayu a tala nang anggang Jerusalem. Lukluk ta pu ngeni para king pamagsadya karing ain. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting tinape ampang mi keka. Tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilanman. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting alak a yampang mi keka. Alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para kekami magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang saplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa mi miglalang, kapamilatan dareting ain a darala mi, katwan me sana king sala mu ing kekang balayan. Mananu na sanang manatili yang susulung ing kekang Santa Iglesia karing sablang lugal lalam ning patnube mu, at lalam dang pamanimuna ring pastul a kalugud-lugud keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan da ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Pagkalub me king Santa Iglesia iting piestang parangal kang San Leon Magno, agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie. Tuturu mu kami kapamilatan ning kayang pamanaral, at babie mu ing kekang pamanganlung anting pakibat karing kayang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngang sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan ding metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding anak mung di Norma at Josefina, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag mete la kambe nang Kristo, mirakayanan la naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, a ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, at i San Leon Magno a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu pu king aldo ngeni. Ampon ipatawad pu ing pamikasala mi, anti na ning pamamatawad mi king ninuman a kekami mikasala. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me, ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing kekatamung mapamakalulung Ginu, i Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Ituru yu lang tupad ding sablang bansa king sablang inutus ku kekayu. Kayabe yu ku kapilan man, anggaman king kapupusan ning yatu. Manalangin tamu. O Ginu, ngening sesesen me ing kekang Iglesia kaniting banal a bangketi, antabayanan me sanang parati king kekang lugud. Lalam ning masikanan mung patnube, sumulung ya sana king katimawan at manatiling tapat king kasalpantayanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring sablang doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Panalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan retang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban mag-obra kami para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mu keka ing patuknangan mu na sana ing pangakalat na niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ring aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Judas Tadeo. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miyampang ne, ume na kayu ngan ngeni king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.